Recientemente, Dr. Horacio Oduber Hospital a organisa e tradicional recepcion pa anuncia y honra su empleado di luna. E luna aki a scoge un empleado di kende e unico cos cu por critica di dje ta cu e ta bebe demasiado koffie. Asina e director financiero di hospital a bisa hariendo den su discurso di introduccion. E empleado di luna di hospital esta John Tromp, ta un persona cu semper tin gusto den su trabou y ta gusta pa su coleganan. John Tromp ta applicatiebeheerder trahando den e departamento di ICT na hospital. John Tromp ta integration architect den conecta tur proceso cu otro y ta asina hopi di organisacion cu tur hende cu topa cu un problema ta bay cerca dje di biaha pa resolve. E ta haci esaki di su mes interes y e kier pa e departamento como un team brinda servicio di calidad. Ta un persona cu ta wak unda e hiaat nan ta, e buraco nan ta, y gewoon e ta bay extra mile y e ta step in, e ta step up to the plate y e ta tuma e cos pa su mes. Dus el a vervul un rol di integration architect den e implementacion di e ziekenhuisinformatiesysteem. E ta key den conecta tur e procesonan cu otro. E sa asina hopi di e organisacion cu semper si tin un problema na un caminda, nan ta bay serca dje, nan ta puntr'e van: "Hey, si nos cambia esaki, kico esey kiermen pa un full un otro afdeling of no?" E ta wak tur e cosnan. Un problem solver, si, absoluut. Y e cos ta gewoon cu e ta di su mes interes y kier pa nos como team deliver calidad. Y pesey mes het echt merece e waardering cu Dr. Horacio Oduber Hospital tur luna ta scoge un empleado di luna, poniendo asina un colega in het zonnetje. E titulo aki ta un muestra di aprecio pa e empleado aki su trabou, su esfuerso, su aporte y e energia positivo cu e ta contribui na e organisacion.